kol ve yaka kesimini yapacağız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle daha önce bir önceki videolarımda şöyle model her sırada kendini tekrarlayan bir model. Şöyle hemen ipimi kenara alıyorum. Şimdi şöyle basit bir model ama güzel. Bakın şöyle şık bir model. Değişik iplerle, kalın iplerle, ince iplerle yapabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi sevgili hanımlar. Şöyle bluzlar için ya şöyle kazaklar için bence güzel, şık bir model. Dediğim gibi her sırada model kendini tekrarlıyor. Her iki tarafı da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Şimdi şöyle kol ve yaka kesimini yapacağız. Şimdi önce burası yaka kesimi olacak. Burası da koltuk altı. Hemen başlıyorum. Şöyle 3 zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Hemen yanındaki trabzana battım. Şöyle ipimi doladım. Şöyle burada zincir boşluğu var. Hemen içine batıyorum. Bir trabzan yapıp kapatmıyorum. İkinci trabzan yapıp kapatmıyorum. Üçüncü trabzanı yapıp ve şöyle tek seferde kapattım. Bir, iki zincirimi çektim. Şimdi kesim işlemimizi burada başlıyoruz. İpimi doluyorum. Şöyle burada bakın iki tane modelimiz var. Ya da bu modeli bu sırada kesmeyeceğim. Diğer sırada keseceğim. Şimdi atıyorum 1, aynı yere 2 ve 3. Önce koltuk altı keseceğim. Sonra çünkü bir sıra model göstereceğim. Sonra yaka kısmını beraber keseceğiz. Hemen ipimi doluyorum. Şurada iki tane trabzanımız var. 1 ve 2. Hemen bir zincirimi çekiyorum ve burada zincir boşluğu var. Şurada yapmıştık. Hemen içine batıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi tek seferde topladım. 2 zincir çektim. İpimi doluyorum ve aynı yere battım. 1, 2 ve 3. Tekrar tek seferde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar 2 trabzana geldim. Hemen şöyle 2 trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum ve tekrar modeli yapıyoruz. Şimdi ben modeli bu şekilde modelimiz ilerliyor. Hemen yaka koltuk altı kısmına kadar modelimi ilerletip geliyorum. Evet, şimdi koltuk altı kısmına geldik hanımlar. Şimdi koltuk altı kısmı burada ilerlemeyeceğim. Şimdi bir tane trabzan da buraya yapıyorum ve kenar trabzanlarımız 3 tane oldu. Şimdi geri dönmeyeceğim. Yani ilerlemeyeceğim. Geri döneceğim. Burada koltuk altı kısmımızı kesmiş oluyoruz hanımlar. Evet. Şimdi ilerleyeyim. 1, 2, 3 ilerlemeden geriye dönüyorum. Bakın modeli burada bıraktım bu şekilde. Koltuk altı kısmı bu şekilde. Hemen şimdi kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane kenar trabzanı yaptım. İpimi doluyorum ve tekrar modelin içine battım. 1, kapatmadan 2 ve 3. Tek seferde kapattım. 2 zincir çektim. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2 ve 3. Tek seferde kapatıp hemen ipimi doluyorum ve şu aradaki zincirleri yapıyorum. 1, 2. Hemen ipimi doluyorum. Tekrar modeli içine batarak bakın şu iki model arasındaki zincir boşluğunu.
Hemen 3 trabzan yapıyorum ve tek seferde kapatıyorum. 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. 1, 2 ve 3. Tek seferde kapattım. İpimi doladım ve aradaki trabzanlar yapıyorum. Şimdi yaka kısmına geldik hanımlar. Evet, ipimi doluyorum. Tekrar 1, 2, 3. Tek seferde kapattım. 2 zincirimi çektim ve aynı yere battım. 1, 2 ve 3. Bakın şöyle tek seferde trabzanlarımı kapatıp hemen aradaki trabzanları yapıyorum. Şimdi koltuk altı kısmını burada biz kesim işlemimizi yaptık. Şimdi yaka kısmına geldik hanımlar. Hemen şöyle ipimi doladım ve 1, 2, tekrar 3 trabzanımı toparladım ve bir zincir çekiyorum. Burada bakın ikinci modelimi yapmadan sadece bir yapıyorum ve hemen kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi yaka kısmında burada ilk kesim işlemimizi başladık. Bakın burada. Hemen 1, 2, 3 zincirimi çekip ve dönüyorum. İpimi doladım. Hemen burada 4 tane çekeceğim. Sanki zincirim kısa geldi. Hemen trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada bir zincir çekiyorum ve direkt bakın buradan direkt buradaki trabzanlara attım. Yani birinci bakın motifimizi burada kapattık. Kesim işlemimizi bu şekilde yapıyoruz. Hemen bir zincir çekiyorum ve model yapıyorum. Dediğim gibi her sıra model kendini tekrarlıyor. 2 zincirimi çektim ve hemen tekrar aynı yere ve 3 trabzan yapıp hemen tek seferde kapattım. Bir zincir çekiyorum. Aradaki trabzanları yapıyorum. 2. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve tekrar model yapıyorum. Şimdi koltuk altı kısmına kadar bu şekilde modelimizi ilerletiyorum sevgili hanımlar. Burada bir tane kesim işlemimizi yaptık. Hemen modele yapıp koltuk altı kısmına kadar ilerletip geliyorum. Evet hanımlar. Şimdi koltuk altı kısmına geldik. Modelimi tamamladım ve şimdi kenardaki trabzanları yapıyorum. Kenarda 3 tane trabzanım var. Siz bu kenar trabzanlarını şöyle 4-5 de yapabilirsiniz hanımlar. Evet. Bu şekilde dediğim gibi sadece bu sırada kesim yapıyoruz. Koltuk altı kısmında artık kesim işlemi yapmadan direkt model yapıyoruz ve bakın şöyle 4 zincirimi çekip ve döndüm. İpimi doluyorum. Kenar trabzanı yapıyorum. Koltuk altı kısmında hiçbir işlem yapmadan sadece düz model yapıyoruz. İpimi doladım. Hemen bakın ilk modelin içine atıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi tek seferde trabzanlarımı kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Tekrar 3 trabzan yapıyorum. Bakın trabzanlarımı kapatmadan şöyle tek seferde kapatıyorum. Buradaki zincirleri yapıyorum. Şimdi tekrar yaka kısmına ilerletiyoruz. Evet, 3 trabzanımı tek seferde kapattım. 2 zincirimi çektim ve tekrar model yapıyorum.
Şimdi aradaki trabzanları yapıyorum. Ve tekrar bakın şöyle kesim işlemimizi yapıyoruz. Şimdi 3 trabzanımı yaptım ve tekrar aynı yere batıyorum. 1 2 ve 3. Hemen ipimi doluyorum. Bakın burada şöyle hemen direkt buradaki bakın trabzanları da kestim ve kenar trabzanı yapıyorum. Evet. 1 2 3 4 zincir çektim. Bakın ikinci modelimi de burada kes. Bakın birinci ve şu ikincisini kestik. Şöyle bakın bu şekilde oval olacak. Hemen dönüyorum. Kenar trabzanı yapıyorum. Şimdi model yapıyoruz hanımlar. Evet. Şimdi burada tekrar şöyle pardon burada hemen bir zincir çekiyorum. İpimi doladım ve modelimin içine batıyorum. 1 2 ve 3. Şöyle tek seferde kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Şimdi burada tekrar kesim işlemimizi yaptık hanımlar. Bakın bu şekilde bir model yapıyoruz. Hemen 3 trabzan yaptım. 2 zincir ve tekrar 3 trabzan yapıyorum ve tekrar kapattım. Hemen aradaki trabzanları yapıyorum ve modelin içine dediğim gibi her sırada kendini tekrarlıyor. 2 zincir ve tekrar 3 trabzan ve kenar trabzanı koltuk altı kısmına tekrar geri geldik hanımlar. Burada hiçbir işlem. Evet, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Koltuk altı kısmında artık hiçbir işlem yapmadan 1 2 3 4 zincirimi çekip dönüyorum. Düz sadece model yapıyorum. Hemen 3 trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim ve ipimi dolayarak hemen modelin içine atıyorum. Ve 3 trabzan yapıp tek seferde kapatıp 2 zincir çekip hemen aynı şekilde 3 trabzan daha yapıyorum. Şimdi video fazla uzatmadan zaten modelimizi anladık. Hemen şöyle yaka kısmına kadar modeli ilerletip geliyorum. Evet hanımlar. Şimdi bakın tekrar yaka kısmına geldik ve hemen şöyle bakın buradan direkt kenar kısmına atıyorum ve üçüncü modelimizin de kesim işlemimizi tamamladık. 4 zincirimi çekiyorum. Bakın 1 2 3. Hemen ipimi doluyorum ve kenar trabzanı yapıyorum. Şimdi bu sırada artık modelimizi yaka kısmında tamamlayacağız. Çünkü modelim az olduğu için şöyle hemen ipimi doluyorum ve direkt bakın şöyle modele atıyorum. İpimi doladım ve 1 2 ve 3. 1 2 3 bir iki zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Hemen aynı yere batıyorum. 1
2 ve 3. Tek seferde kapatıyorum. Aradaki trabzanları yapıyorum. Dediğim gibi model örnek olduğu için, kısa bir model olduğu için hemen burada zaten bu sıradan sonra kesim işlemimizi yapmıyoruz. Sadece model yapıyorum. Evet, hem yaka kısmı hem koltuk altı kısmında işlemimiz, kesim işlemi bu şekildeydi. Hem kolay hem rahat hem de şöyle yeni başlayan arkadaşlar için de en kolay kesim işlemi bu modeldendi. Hemen kenardaki trabzanları yapıyorum. Evet. Şöyle hemen netleştireyim. Biraz daha yakınlaştırayım. Bakın hanımlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 işlemimizi buradan kesim işlemimizi yaptık. Koltuk altı bu şekilde. Şimdi kesim işlemimizi tamamladık. Biz ne yapıyoruz artık? Sadece model yapıyoruz. Model başlangıcından nasıl yapmışsak bu şekilde. Artık kesim işlemimiz yok. Hemen bir zincir çekiyorum ve modelin içine atıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen tek seferde kapatıyorum ve 2 zincirimi çektim, ipimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve tekrar 3 trabzan, bir zincir ve aradaki trabzanları yapıyorum. Şimdi yaka kısmına tekrar geldik. Hemen modelin içine atıyorum. Dediğim gibi kesim işlemi yapmadan. Evet. Kenardaki trabzanları yapıyorum. Şimdi hanımlar bakın kesim işlemimiz bu şekilde. Hem yaka hem koltuk altı kısmımızı kesimini yaptık. Siz diğer tarafı da aynı şekilde bu şekilde kesim işlemimizi yapacaksınız hanımlar bakın. Evet sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bakın şöyle koltuk altı, buradan da şöyle yaka kısmının kesimimiz bu şekildeydi ve güzel kolay bir kesim işlemi oldu. Evet sevgili hanımlar, bugünkü koltuk ve yaka kısmı kesimimiz de bu şekilde. Hem modeli tekrar yaptık. Bakın buradan şöyle her sırada kesimimizi, evet, evet hanımlar, mini bir yelek parçası. Diğer tarafı da aynı şekilde şöyle bu tarafı da bu şekilde kesebilirsiniz. Şöyle. Evet sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü modelimiz de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili dostlar, değerli hanımlar. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum hepiniz. Allah'a emanet olun.